Halo guys, di konten kita kali ini membahas tentang media tanam siap pakai, apa aja komposisinya. Nah, pertama-tama komposisinya kita memakai pakis yang kita caca karena ini belinya itu lempengan, dan juga sekam bakar, sekam mentah yang sudah difermentasikan lalu dijemur. Setelah itu kita campurkan perlit. Nah, ini perlit sangat membantu dalam porosnya media tanam. Kita kasih terus sampai sesuai dengan takaran yang kita bikin. Lalu kita campurkan hidroton sesuai takaran yang kita bikin, seberapa banyak media yang kita bikin. Nah, ini hidroton yang sudah kita pecahin. Lalu kita kasih kokopit sesuai dengan takaran yang kita bikin, guys. Jadi media tanam itu harus sesuai dengan takaran, dan kita juga bikin ini menyesuaikan siklus udara yang mana, misalkan musim hujan, panas, tinggal kita mengontrol penyiraman, dan juga kita harus mengecek selalu kalau hujan terus kan, jangan sampai lembab media. Nah, ini kita kasih juga pupuk merah Dekastar 19-10-13 plus MGO 2,5 plus PE. Kita kasih juga sesuai dengan takaran yang kita bikin. Lalu kita taburkan secara merata, guys. Sebelum kita aduk rata, nanti kita persiapkan dulu menaburkan Dekastarnya itu agar tercampur dengan rata, dan jangan ragu-ragu untuk ngasih pupuk. Nah, jadi si pembeli ini senang lah, dan juga untuk menyehatkan tanaman itu kan kewajiban sebagai kita yang meliharanya itu, dan penjual juga jangan takut untuk ngasih Dekastar. Jadi sesuai dengan seberapa kita bikin, yaitu kita kasih, jadi sesuai dengan takaran, guys. Nah, sebelum kita aduk, kita persiapan dulu. Nah, ini sudah cukup ya, guys, racikannya. Jadi mulai dari sekam mentah fermentasi, sekam bakar, kokopit, pakis, perlit, Dekastar merah 19-10-13 plus 2,5 MGO plus PE, terus perlitnya ada di situ, ada juga hidroton, kokopit juga. Nah, ini kita
shot dulu kebanggaan Sumatera yang kemarin hari Minggu tanggal 12 juara 1 di Festival Yogyakarta, Festival Aglonim. Jadi media yang saya jual itu yang saya pakai guys. Nah ini persiapan kita untuk mengaduk rata. Mari kita aduk rata, jangan sampai dia itu enggak rata. Nothing's fine here without you. Sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. You just take up all the space in my mind. Hey, I try to shake you up all of the time. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trying out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Mood, you killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Mood, you killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way. Should not be hard to understand. Don't wanna be bothered by a man. No need to flex, boy, don't be vexed. Not interested, no way, no thanks. Do you think that acting confident get you in? That's not the point. I can smooth, but you got no cool. So simple, you just gotta move. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just Kita tambah lagi Dekastar pupuk merah ya. Jadi kita jangan takut-takut untuk ngasih Dekastar, karena yang kita jual ini sesuai yang saya pakai juga. Jadi memang benar-benar kita mementingkan pembeli itu senang dengan apa yang saya jual, bukan mencari keuntungan besar atau mencari untung tetap, akan tetapi kan ada takaran juga sih. Jangan ibarat kata itu kita pelit-pelit. Nah ini pelit juga saya tambahkan lagi, nanti kita aduk lagi sampai
rata. Sudah rata nanti kita packing. Didn't come here for you, dude, you killing the mood. Oh, you being so rude, get out of my way. Didn't come here to fight, carry on with your night. Just stay out of my sight, get out of my way. Didn't come here for you, dude, you killing the mood. Oh, you being so rude, get out of my way. Didn't come here to fight, carry on with your night. Out of my sight, get out of my way. Nah, ini sudah diaduk rata, jadi nanti kita siap-siap packing guys. Kita cek dulu sudah rata atau belum, dan kita pegang seperti ini, dia pulen kayak beras ketan gitu. Jadi begitu penyiraman itu air langsung ngocor ke bawah. Jangan sampai ada celah-celah yang belum rata, kita cek dulu. Nah, ini sudah jadi kemasan guys. Ini siap kita jual. Jadi kalau mau order bisa di WA, nomor WA 0821 86 71 71 54. Nah, ini udah siap guys. Satu bungkusnya hanya 10.000 kita jual. I knew where to go, now I see that there is so much I don't know. I lost count and my sense of direction. I am fighting against my own emotion. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through, till you come back. I'm missing you, can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone, don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you, can't help myself, I'm missing you. You just take up all the space. Oke guys, cukup sekian di konten kita kali ini. Jika ada kata-kata yang kurang berkenan di hati, mohon dimaafkan. Bukan saya menggurui atau saya ahli atau saya pakar atau saya paling bisa. Ini hanya sekedar berbagi pengalaman saya pribadi mengenai media tanam siap pakai untuk aglonema. Jadi sekali lagi saya mohon maaf sekurang-kurangnya jika ada salah kata. Terima kasih. Jangan lupa like, share, subscribe, dan komen. Everything's a mess, it's plain to see. Spend a day looking blank out the window, all looks great in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I